Líder sira labele promesa no hatudu oin midar de'it durante tempu kampaña eleitorál, maibé tenke tau iha asaun, oinsá mak povu bele moris ho kontente. Kuarta-feira ne'e, veterana Dinila Cláudia hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, liga ho planu nonu governu konstitusionál nian, liuhusi Ministériu Interiór, ne'ebé hakarak konstrui kazerna ka asrama ba ofisiais superiór, inklui armazén ba PNTL, iha aldeia 4 de Setembru, suku Comoro, munisípiu Dili. Veterana ne'e lembra hikas, bainhira iha kampaña eleitorál, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão promete atu tau matan duni ba povu Timor, ne'ebé sei kiak no mukit hela. No husu ba Xanana atu tun direta ba baze, hodi haree povu sira iha área Brimob, aldeia 4 de Setembru, suku Comoro nia moris atuál ne'e oinsá. Hanesan maun Xanana, deskulpa, ne'e bilaran la ko'alia. Ita-boot hatete iha kampaña dehan katak duni sira bá tau iha ne'ebé. Agora ita dehan, iha mós ema kiak, iha mós ema susar. Agora ita hakat took mai iha Brimob haree took. Iha Brimob ne'e ema kiak iha ka lae? Ema mukit iha ka lae? Agora ita atu hasai bá tau iha ne'ebé? Iha kampaña liafuan sai midar-midar. Agora tau iha prátika bá. Para povu ne'e bele kontente. La'ós iha momentu kampaña hasai liafuan midar-midar. Mas to'o ikus, hanesan señór Ministru Interiór koopera ho maun Xanana ka lae? Ema hatún ita-nia ekipa sira mai ho forsa, mai ho kilat. Atu mai ameasa sé? Ami fartu tiha ona ho kilat. Ami bosan tiha ona haree kilat ho farda iha inimigu nia tempu. Ne'e duni ha'u hakarak hatete tan dala ida, favór boot ida. Hakarak tun mai hasoru ho povu, hanesan ita-boot sira hatete tan. Estadu mak povu, povu mak Estadu. Tuur loke biti-boot, sei matak oin ho oin. Ko'alia ba malu. Para ita-boot sira bele rona mós sira-nia halerik, sira-nia lamentasaun. Tanba sira ne'e sé, ita-nia maun-alin sira, ita-nia feto maluk sira. Sira ne'ebé uluk iha inimigu nia bibuak, ita defende sira para mate. Para hodi hasai inimigu sira. Nusá mak ita hasai ita inimigu hotu tiha, ita mak agora suta fali sira. Onde está a prática? Prátika domin nian mak ida-ne'ebé? Ne'ebé, ha'u nu'udar feto luta-na'in ida hotu, ha'u mós sente fuan moras. Tanba injustisa. Ita luta tanba justisa, ita la'ós luta tanba injustisa. Bele uza ita-boot sira-nia podér, mas uza ho fuan. Labele hudi imi-nia podér, ha'u hakarak hatete de'it ita-boot sira. Ita hotu-hotu la'o hela iha rai ninia leten de'it. Loron ida ita hotu-hotu sei hi'it ain hotu husi rai ida-ne'e. Ne'ebé ita lalika hatudu an. Ita hotu falsu, rai rahun. Loron ida ita lalika gaba an ho ita-nia farda, ho ita-nia kilat. Tanba kilat ne'e povu ninian, farda ne'e povu ninian. No veterana Dinila husu ba Xanana, labele promete de'it iha tempu kampaña, maibé tenke tau iha prátika promesa hirak ne'e, atu povu bele moris ho kontente. La'ós hatudu midar de'it iha momentu kampaña, maibé realidade depois de kaer ukun, duni povu tun sai iha Dili laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Olívio Silva, Televizaun Timor Post.